Hello mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'umwe wese aho asanzwe aherereye. Uno musi muri rya hangiro twihaye nka African Sound ryo kwerekana ishusho nziza y'Uburundi, abantu banka Uburundi bagiye baratwaka, twashimye kubereka hagati mu gisagara ca Bujumbura, aho tuzi nka Centre Ville niko dusanzwe tuhita, ariko ni muri quartier Rohero. Ni igisagara kigwiriyemwo ubudandaji, aho ubona ama etage, hariho amagaleri menshi cane yo kudandarizamwo, hariho ama hotel, hariho ama night club, donc ibintu vyinshi cane bihagwiriye n'ubudandaji. Naho benshi bagerageza kuvuga ko ari igisagara kibi, gisa nabi, ariko twagiye turabereka amabarabara yaho n'amabarabara meza. Urabona ko imiduga iragenda ata ngorane, amabarabara ata binogo afise. Ugerageje kuraba ni inyubako nziza cane, babandanya baduza. Urabona hariyo nk'ahantu usanga hari nka niveau 8, ahandi usanga bariko baduza niveau 10. Ibintu vyiza cane kubona igisagara cacu ciza kiriko kiratera imbere kigana muri ya mbona kazoza y'2040, 2060. Benshi mwaritabiriye iki gikorwa twazanye co kwerekana ishusho nziza y'igihugu cacu. Murakora subscribe, murakora like, murakora na partage kugira mwereke n'abandi, cane cane abantu bari hanze aba diaspora, mwereke abantu benshi ukuntu igisagara ca Bujumbura gisa neza, ukuntu ama quartier atandukanye asa neza. N'ubu turabasavye ko mwobikora kurya nyene mwabikoze, mubandanye mudushigikira mu kwereka abantu b'abanyamahanga cane cane ivyiza vy'iwacu. Tubasaba kandi gukora commentaire kugira mutubwire arico guhindura, arico guhinyanyura, canke arico kongeramwo kugira tubandanye tubaha ibintu bimeze neza. N'abipfuza gushigikira, mubandanye mutubwira ivyiyumviro vyanyu kugira dushobore kubikorerako, mubandanye mudufata mu mugongo. Kuri iyo sanamu hariho etage, iyo mubona itarahera, ni banki nkuru y'igihugu. Nibaza ko ari etage, yari imwe mu ma etage izoba ari ndende cane hano mu gisagara ca Bujumbura. Izoba ifise ama niveau ashika 10 canke ashobora no kurenga. Nkuko mubibona, umugambi wo gutera ibiti ku mabarabara ni umugambi twijukiye cane mu gisagara ca Bujumbura, aho ubona ko ku mabarabara henshi hateye ibiti, mu mabarabara agize igisagara cacu ciza ca Bujumbura. Urabona ko ari igisagara abantu bariko barakora cane, igisagara kiri ku muvuduko mu kubakwa, igisagara novuga ko citeguriye gushika muri ya mbona kazoza
y'Uburundi bwifashe n'Uburundi butunze.